ilmu saya untuk di dunia cem daripada Pak Kasafat Nabi yo. Buda itu Budak ilmu ini kah? Mak ilmu tu cem? Ah, Ibu untuk di dunia cem Saya daripada Pak Kasafat Nabi Kan ilmu ringel ngil-ngil temu Eh kok ini sebuah kan lah saya di sebuah Hehehe Kan kira mak ini ilmu itu untuk di dunia cem Iya Eh kira-kira Pak Kasafat Oh, itu les di the... eh pun tu di dalam tem cet. Yeah. Tapi hakikat makrifat syariat tu Aku cet beda salatundi salad atas limun, salat selimak cet sanggup nak mati. Hmm. Menurut saya bekal mati esen ay dalam fajang banyak saya tak ngerti. Cak wah mah ya ya wah mati. Lillah ya kabilah alamin. Bila kau namu lekapangiran. bila pocen tetitaan pas bila mate na foto minta sambungan dua soki bani reng tua se ilmu ko pure bila reng tua na de tengka manton so oco lakin e popo siang malam ngoca si manto jo sampean pak so abojeng ta abojeng ti popo e popo ko entaren tang roma ye entaren lo e popo ye tan de teng boleh Mbak An mau butuh apa ya kuwa? Jok entar kangkog, jok minta perenyonan. Mbak engkog minta sambungan dukak, engkog jatah bentu woy. Jatah mengasepon lah. Jatah mengasepon lah. Engkog bentu ya kuwa. Mau minta soak soki, kangkog, engkog i popo, mbak menakirun ya kuwa. Aca-aca rengodi ya. Aca-aca tak Timontro kauntongan, ka Jemba kan. Aduh ke ka masjid yang kena alam. Ki jaman buta aku wajad ki jaman buta neng demak mangasar ceninangka kita puun saronen. Ka tes reng kapeh sukun reng buta aku ning gua ta puun di le masjid. CEK ngeces dua kalimat syahadat. Si orang kapeh masuk Islam. orang yang masuk Islam dia pergi dua kalimat sahaja nah apa saya buat tak? yang di masjid kini kasih ya? Seru... ngaji mau terus sambur nak eh, kekurangan ini... apa? enggak mbak pada nyuruh ini ya? iya boleh lagu ni apa? Ay, iya bakun Inang eh, aku akin dengan demak mengasar tak masuk masjid Ampel Wali lima ke zaman putih buta lambak nengi di mak ini nangga kita puan seronin kerjas epon reng kapel juga reng putih neng gua tak puan edel masjid kerjas dua kalimat sahadat Pasal orang kape masuk Islam. Orang buta masuk Islam dari karetes. Dua kalimat sah terus kena. Pas bodoh kumpul eh dalam masjid Betul belas bikin ba. tepo kareng abu jeung sareng samalam sa 17 kaleng kaat duh asa mau ripesa subuh kene kaleh bantu wali-wali wali songo sunan bonan Punan kene Punang se raja dua polo, Te peka kujur kita mbokok, Walapatu bensak e sena. Singa kia e, Cak ngarama kita pun seronin, Monta andi pantuman se, Nyata kanacek ta'an awali-awali songo sunan punang. Bada punang, baga nasi'an nam, Eta puan anyama saron, Mon rukun iman wajib nam, Mon anyama orang Islam, Singa singa japon ta'an, Saya kontak kakun lele. Pas pada kaju. Eh dalam masjid nengi ampel wali lima. Kaju saya pada kolek na. Hanya makin deng. Mano saudi. Serupa agem, Serupa padang kasih nyipta alam. Bēn sae senah, cakna akung, Mono Saudi wajib nyempada Maha Agung. Cakna kejung lai iman, Mono Saudi bade bel iman. Dipaga <tuh> umat ayat-ayat saking Al-Qur'an, apa se gampang jeh bocah salah Al-Qur'an. muk baca mad alquran betesalah nonton di rumah gini. Asalato niwata asli mon. Salat selema ta dak boleh giniko sanggo nabi lah mate. Mon sanggo nak odik gempangnya kelako. Pokok tak momos mon bedelako je ngos Letak lebu ngemis tandok ke. ...momos tangki... Oh, ...jok, oh, jok, nah, si jok... ...nase pote... numsahwir... ...atesi... mon genge... ...jok kakabuka... ...mon lentele... ...kakaboyimano... ...mon sebine... Cak la ko aca kap aca kan Du se la ke mak nek kuen momok kena rusak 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 Pak kab rosak mung sabe Nanggi biru malangi biru nom sabe tuh E satu iya Duka puru, duka puru nom sahir Tak kapuru dermat jaring cepet metak <laughs> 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 Mati ko jenga Ngap sambin Tak ketel aja yang nang neng ben macadin Ais Juga ajam Juga etem Dua eba sabar singku pengabun Mangkana guna Lipen kenal <laughs> Gelombir-gelombir Maksa pena bulu abeng Pandin aduh Bila pepe na bau kempeng Bila esi omlek bau kom-koman Singa kiai cek ngarama. ngarama kita pun saronin Monta andi pantuman senyata nyata cek tanah wali-wali sengoh Sunan bunang Punang kenek punang se raja dua polo Kujurki demeko Muala patu bensa esena e Ipulik tanang soko soko alako Bensa esena si setia Sampo na elam tunyah Tanto si alam akhirat. Makle sampurna. Makle sampurna ia alam padang, ia alam akhirat. Tiburi hmm. tanah. Manusia odi oh, tak rumbu rung se esena E lempa jeng banyak se tak ngerti jauh mah ya ya wah mati. Lillahi rabbil alamin bila lona, na mole ka pangiran pole. Bila pote na mole ka tanah pole. Etak titak pole ben sahabat. Oleh, ole, ole, oleh ole. ya, Para ona ala jarah. Angga lampi koning. Aduh Monda asalin le emli aki ya. Bagaimana Môn ajeng cile seropakenin Ta tanantole bon tetti juduna Palota nana guring -na raja utan bena beda agaluin Juko <laughs> aja mak cuko ambek um ebas eh, apa sengku mak mangka nalik mari bau dek parm kena tu tidak ramah kini kepasan keberadaan ini kepasan keberadaan dah tidur entah kalah kau nangis ngeseng ngesan mangka ngoleh jeding ngoram jeding nangis aduh Allah iman katawaan